Leitung bup a om Zomi khempeuh Jesu Khrih min tawh hong nuhset ing ei. Kei pen ka min Reverend Thang Za Kap hi a, Khamtung ngam bup ah AG Pastor a masa penpen hi ing ei. Pasian na ka sep pen 1976 kum hi a, tua hun laitak in a kum 22 ka pha hi. Ka pianthah gupkhiatna ka tel kum a kipan tuni dong 2025 kum dong gupkhiatna thu bekbek a gen hi ing. Kei tungtawn in zong Pasian hong zatna tawh kei tungtawn in a gup ngah zong tampi tak a kitel om hi. Laibu zong bu kua gelh khin ta hi. A masa pen ka gelh pen Van gih pua a gim mi aw, hong pai in, tawldamna kong pia ding hi cih thu gelh in ah mi tampi tak hong piangthah hi. A nihna, gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih thu gelh in ah tua tungtawn in ah mi tampi tak gup ngah hong kitel uh hi. A thumna laibu pen gamtatna om lo upna in a si hi cih bang hiam cih thu gelh in ah mi tampi tak hong piangthah hi. A lina ciang Tenti Lianbe tua mi ni a ci. Na sih ciang koi a pai ding na hiam cih laibu khat gelh in ah tua tungtawn in ah Kawl kumpi in ah mat ding in ah hong delh in ah 1993 kum in ah Phanvaran hong thuh in ah ka inn uh ah galkap thauhlanzite palikte in ah mat ding a hong bukhum uh in ah tua sung pan in ah suakta liailiai in ah India taito suak in ah 1994 January kha 14 ni in ah Champhai tung in ah tuate Aizawl ah Pu Zara te kiangah zin tung in ah tua pan in ah Delhi ah pai in ah refugee khan in ah refugee ngah in ah tua khit ciang in ah Bangalore ah, India gam Bangalore ah M.Div kah in ah 1996 kum ka man khit ciang in ah Aizawl ah kileh kik in ah tua Aizawl ah Salom AG Sia Lal No tu laitak in ah man senior pastor sem in ah pawlpi mi zong members a tul val khin uh in ah Mizo gam AG pawlpi la a lian pen hi in ah tua pen Pasian in ah kei hong zang in ah pawlpi pen 1996 kum November kha hi ci veng aw. Tua pawlpi phutkhia in ah tua khit ciang gupkhiatna thu pen ka ut pen le ka kin pen ahih man ah, Kawlgam kong ciah kik khit ciangin zong laibu at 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 in ah bu kua, gupkhiatna thu bu kua. Gelh khin ning. Tenti Lenbe tua mi nih cih pen kumpite in mat dinga hong delhna pen a lina hi inah, Kawlgam ah thauhlanyi a lian pen Bu Chuh Ci Khen Hnut hong kimat khit ciangin ah laibu khat nuamta in a gelh thei ning ei ci inah Kawl lai tawh Ngaye Tua Mih Tu Mya ne Lut Za Lan cih khat gelh kik hi. Tua pen a ngana hi inah, a gukna pen Winian Daw Nian Pe Chin Su Da Ba Le, Kha Siangtho nial i cih pen bang hiam cih thu gelh hi. Tua pen a gukna hi inah, tua khit ciang a sagihna pen, a sagihna pen Jesuh Phaya Di, Phaya Takhen, Phaya Takai a thet dun Nai Sian Duh Maya le Phaya Phit De cih khat gelh kik inah, tua khit ciang a giatna pen Vangam tun nadingin ah kal li cih khat, Kong Gen Naingan Yauh Yan Chi Lan Li Sen cih tua pen bu tampi tak khawng hi. Ka laibu gelh lah zong a hoih pen dingin ah ka ngaihsut hi inah, tua khit ciang America ka tun ciangin ah a bu kuana dingin ah SDA upna, UPC upna, RC upna cih tua laibu thulu tang thum pen laibu khat inah gelh inah tua pen a kuana hi inah, tua inah tuni inah, tuni pen 2025 kum hi a, May kha 27 ni hi ei. Tuni inah tukhang takhang a dinga a bei ngei nawn lo ding YouTube pai inah Pasian thugenna khat hong nei ding hi. A thulu tang pen gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih hong hi ding hi. Gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih zong YouTube pai inah a tuamtuam inah nih vei thum vei gen khin ning inah, ahih hang kimsa lo ka hih manah tuni inah bit sitset inah gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih thu hong gen ding hi ing. Gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih pen a thulu tang, a thulu nga tawh hong gen ding hi ing. A khatna pen bang hi ding hiam cih leh, i pianthah khit ciang mawhna i bawl kik khah leh i gupna i tan kik ding hiam cih a khatna hong gen ning. A nihna pen i pianthah khit ciang gupna kitan thei nawn lo ahih leh ut bangbang in i gamta thei lel ding hiam cih thu hong hi ding hi. A thumna, koi ci leh gupna kitan kik thei hiam cih thu hong hi ding hi. A lina, i ngahsa gupna a kitaisan thei ding hiam? A kitaisan thei ding hiam? Tua pen a lina hong hi ding hi. A ngana, bang hangin gupna kitan thei, kitan thei lo cih thupi hiam cih thu hong gen ding hi. Hih nam nga a ban a bai na hong gen ding hi. Nambat khatna, i pianthah khit ciang mawhna i bawl kik khah leh i gupna i tan kik thei ding hiam cih thu nambat khatna hong hi ding hi. I pianthah khit ciang mawhna i bawl kik khah leh i gupna i tan kik ding hiam cih thu hong hi ding hi, a khatna. A phi pen, i pianthah khit ciang mawhna i bawl kik khah leh gupna kitan thei lo hi cih a masa pen na hong gen ding hi. A thulu tangah en leucin, a thulu ah, i pianthah khit ciang mawhna i bawl kik khah leh Gupna i tan thei ding hiam, i tan kik thei ding hiam? I bawl kik khak leh i cih nungsang bawl lo ding hi zen ahi. Sia Thawn cih dan hi leh i ci a damna le na bawl mahmah ding mawk ahi. Sia Lian Za Dal, Zangkung ah Sia U Thun Len a minthang mahmah, tua pa a nuntak lai. Lu phit mah dawh, mati machian a pit luya ma ve a cih pen man mahmah hi ve. Mawhna pen a lian om inah, a neu om inah, a lian i bawl kha le bel mi khempeuh hong thei hi inah, a neu i bawl le bel kuaman hong thei lo inah, tua dong mawhna hi ve. Adam i singgah bang pen, singgah nekna pen mi thatna hi, mi thahna hi lo ahi. Mawhna lian het lo hi. A Pasian na lian mahmah na seh mawk inah. Tua inah mawhna i bawl kik kha le i cihna le mi khempeuh bawl lo ding. Lungsim tawh bawl ding. Sepkhiatna tawh bawl ding. A pha thei napi a i sep lohna tawh bawl ding. A dian kiang pan luahsuk mawhna tawh bawl ding. Ui khat pen, uipa khat pen mi a muhna le hong ham ding, hong nak ding, hong tawng ding. Tua pen ui khat pen mi nak ken i cih hang a pianpih hi mawk inah, nak lo inah om thei lo ding. Hong tawng lo inah hong om lo ding. A pianpih hi ven. A lui khat pen khuang ken na cih hang dal thei lo. A pianpih hi mawk inah a sih dong a khuang ding. Mihing i cih pen i pianpih mawhna tawh a piang hi mawk inah, kha pumpi kihi nai lo mawk inah, mawhna pen kibawl hamtang ding hi inah, mawhna i bawl kik khak le gupna i tan ding hiam cih limlim pen bawl kik kha ding, bawl lo mahmah kiom thei lo. Bawl ding hi lel ahi. Eng mi khong na thah le bel, tua bel mawhna lian mahmah a na kiciamteh inah, mi zi mi ta khong tawh nong khial mawk le, kong khial mawk le, tua bel mawhna lian mahmah a kiciamteh ahi ve tuate pawl. Tua lo, mawhna neuneu, hell tun thei nading ciangciang pen kinak bawl lua, nisima kibawl den. Lungsim tawh mawhna, sepkhiatna tawh mawhna, seplona tawh mawhna, Adam kiang pan luahsuk mawhna cih nam li bang nuam ahi ciang. Khat i khial kei le khat khial, khat i khial kei le khat khial. I mawh kik khak le gupna i tan thei ding hiam ci inah, mi pawlkhat in a pianthak khit ciang mawhna bawl peuhmah nawn lo ding cia um kha ahi ve. Tua dan nei peuhmah lo. Inah, nambat khatna pen i pianthak khit ciang mawhna i bawl kik khak le i gupna i tan kik ding hiam? A phi bang hiam cih leh Lai Siangtho in na dawngsak ni. A phi pen tan, mawhna i bawl kik khak le gupna kitan kik peuhmah lo ding. Bang hangin a kitan lo ding hiam cih leh a Lai Siangtho hong sim ning inah, Hebru a lian 8 a neu 12na, a mawhna a khialna uh ah amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawhin ka nei nawn kei ding hi. Pasian kammal ahi ve. Gupna tan kik ding maw, tan kik lo ding, i pianthak khit ciang? Lai Siangtho in a tan kik thei lo ding ci. Bang hang? Hebru a lian 12 a neu, Hebru a lian 8 a neu 12na. A mawhna a khialna uh ah amaute ka hehpih ding a, tua bangte phawhin ka nei nawn kei ding hi. Phawhin ka nei nawn kei ding hi ci. Reverend Doctor Hau Lian Kham in a nuntak lai, Ei leitung mihingte mawh kimaisah dan le Pasian mawh kimaisah dan kibang lo hi ci. Leitung mihingte in ah mawhna i kimaisah dan pen khatveina maisah, hong mawh leuleu nihveina maisah, hong mawh leuleu a thumveina ciang khatvei hong maisah khin ning a, nihveina hong maisah khin ning a, a thumveina bel hong maisah zo nawn lo ding hing ci in ah, deihtak in ah dan kipia in ah, liau kipia in ah, hausa kitai hi. Ei leitung mihingte in ah khatvei maisah, nihvei maisah, a thumveina ciang deihtak in ah liau kipia hi ci. Pasian in ah phawh in ka nei nawn kei ding hi ci mawk. A pianthak khit ciang a mawhnate ciamteh in ah, phawh in ah, hell pai ding sazian ah pan na phiat lo in ah cih hi lo, ka maisah hi ci. Hih pen Lai Siangtho hong dawnna hi. Tua khit ciang Lai Siangtho mun khat ah bang ci hiam cih leh, pianthak khit ciang mawhna i bawl kik khak leh bawl beh bawl lo ding. Kei beh hi lo, leitung mihing khempeuh a hai i hih dang kei nak leh. Mawhna bawl kik leh Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, Johan masa a lian 2 a neu 1 le 2na hong sim ning ei. Ka itte aw, note na khialkhak loh nading uh ka deihna in hih lai a hong gelh ka hi hi. Ahi zongin mi khatpeuh a khial ciangin eite a dingin Pa Pasian kiangah a hong thu-umsak dingin a thuman Jesu Khazih i nei hi. Tua Jesu hangin eite mawhna hong kimaisah a, eite a ding bek hi loin leitung mi khempeuh a cih pen, leitung mi thu-um khempeuh a cihna in ah, mawhna zong a mai nading ahi hi. Mawhna i bawl khak ahi zongin ah, zongsanga i bawl ahi zongin ah, tua dan mawhna i bawl teh Satan in ah Pasian kiangah, en o, ka piangthak mahmah ci lo hi a, mawhna a bawl va le ci a hong khia den ahi ve. Hong khia den. Lai Siangtho sungah Satan di hauh tawh thiantit pama ci ahi ve. Mite mawhna a zong kawikawi den hi na, Pasian kiangah a mawh va le, ka piangthak ci kangkang a, en ve, mawhna a bawl ve ci a hong khia kik ahi ve. Tua ahih mana Pasian in ah Topa Jesu pen ei thu-umte a dingin ah sitni a sem dinga hong koihsak ahi ve. Mang Lai Siangtho sungah na sim le uh cin, Pasian kiangah note a dingin ah sitni, advocate ci-in ah, sitni hong sepsak dingin Jesu om hi ci mawk. Jesu in ah mawh kik mah hi, khial kik mah hi. Ahi hang ka sisan tawh ka tatsa hi. A mawhna khempeuh kiciamteh nawn lo hi. Sitni hong sepsak hi ci mawk. Tua hi teh nambat khatna, i pianthak khit ciang mawhna i bawl kik khak leh i gupna i tan kik ding hiam? Tan kik peuhmah lo. Tan kik peuhmah lo. Mawhna na bawl suk, na bawl tawh hang mawhna na gupna tan thei lo. Bang hang? Ka ciamteh nawn kei hi ci lel. Ka ciamteh nawn kei hi ci lel. Tan peuhmah lo. Tua pen Lai Siangtho hong genna ahi. Tun pastor hoihte tawh a kithuah lo, evangelist, Pasian thutak a gente tawh a kithuah lote in ah hih thu tel a zo lo hi. Ei Tapidaw te in ah koi ci ngaihsut hiam cih leh, gupna i cih pen gupkhiatna i cih pen i neu lai-a i ute tawh i kitot ciang i piahsa van khat la kik, i kilem ciang pia kik, i kitot ciang la kik, i kilem ciang pia kik, a tua dan khat a tuat in ah i gamtat a hoih laitak Pasian in ah ho nuntak tawntungna ciang hong pia ding. A hoih lo khat i bawlte e, nang ka piangthak khin ci in ah tun nang hih dan mawhna bawl maw, hong la kik ning ci, hong la kik. Tuate kisi in ah Pasian kiang zuan, tuate hong pia leuleu. Tua khit teh mawhna khat i bawl khak leh hong la leuleu. A tua dan kisa mawk ahi ve. Tapidaw tampi in tua dan sa, tua dan sa mawk ahi ve. Tua dan na hi het lo. Ngadi Travel a tetku pi tawntung nuntakna kong pia hi ci mawk ahi ve. Reverend Doctor Ong Mang pen Falamte hi in ah PhD a ngah khat hi in ah, tua pa in ah a thuhilhna bang ci hiam cih leh, mi tampi ta in ah i neu lai-ah i ute na khat pia in ah i kitot ciang la kik, i kilem ciang pia kik, i kitot ciang la kik, a tua bang dan na sa mawk uh in ah, pi lai zu lai leh phaya su lu sian nawh, khali phaya phi tua ma baw ci, naupang Pasian khat hi ding ahi ve ci. Hong pia zel, hong la zel, pia zel, la zel, Pasian khat hi mawk leh buai hoih peuhmah ding. Ei lah i gamtatna pen pha hoih zo peuhmah lo, hoih suak zo peuhmah lo hi ciang a, midang tampi gen lo. Kei kum 22 ka pha a Pasian nasep kipan tu dong mi zi peuhmah tawh khial lo. Zu dawn lo, za tep lo, mi sum le pai peuhmah khem vet lo, khem lo. Mi sum le mi pai khem ngei lo. Sawma khat a man thei a ka om omna biakinn ah pia ka hi ve. Zu dawn lo ka hi ve. Za tep lo. Tua na leng in ah Pasian mai-ah siangtho zo lo ka hi teh, no dangte bel gen na vet om lo ding. Gupna kitan thei mawk leh kei zong ngah zo lo ding. Kei zong vangam tung zo lo ding. Bang hang vangam tung ka hiam cih leh, gupna a kitan thei nawn lo man beh a vangam a tung ding ka hi ve. Tua hi in ah Doctor Aung Mang in ah, Reverend Doctor Aung Mang in ah, Reverend Doctor Aung Mang pen ei Kawlgam mi a thei tam mahmah ding, Zangkong ah Lai Siangtho sang minthang mahmah khat ah sang siapi zong sem in ah, tua pa in ah a nuntak lai gupna pen hong pia zel, i mawh tawh hong la kik mawk leh Lai Siangtho in ah Thavara a tetpi ci lo ding hi ci. Nuntak tawntungna ka pia hi ci lo ding. Koici na kigelh ding hiam cih leh, Thavara a tetku a san tabaw a ni nek pe ih, nuntak tawntungna ka pia hi ci na kigelh lo ding a, nuntak tawntungna a ngah nadingin a san tabaw in ah kipia phot hi, Lai Siangtho in ci ding hi ci. A san tabaw maw ho bu naw, Thavara a tet kawng di phit si, su di phit si, kawng deh kala phit si, su deh kala phit si, pi laih zu laih deh phaya maw ho bu, Doctor Aung Mang in ci. Gupna kitan pianthak khit ciang mawhna bawl kik kha leng ci leng beh a bawl kik kha lo om lo ding hi pah le. Tua leh a gupna tan thei ding hiam? Tan thei lo. Lai Siangtho in a mawhna tepte in ka nei nawn kei hi, ka hehpih hi ci mawk e. Hebru a lian 8 a neu 12na sungah. Tua pen i theih ding thupi. Tua khit ciang Lai Siangtho sangah ka kah ciang ka ka sin kha Lai Siangtho sang pan ka thei pen bang hiam cih leh, zawngte i a ngeina le zawhgeute i a ngeina cih kisin ahi ve. Cat theory le monkey theory cih kisin ahi ve. Zawngte i dan le zawhgeute dan cih kisin ahi ve. Leitung tapidaw khempeuh in ah upna pen nam nih bek om a, pawlkhat in ah zawngte i ngeina pom in ah, pawlkhat in ah zawhgeute i ngeina pom hi ci ahi ve. Zawngte i ngeina pen bang hiam cih leh, gam sungah sabengte hong pai tahteh, zawng a note in ah a pi a awmpa in ah deihtak a pom kip in ah, len kip in ah, sing hiang khat pan hiang khat ah lenpih ahih ciang a, a note in ah a pom zawh kei leh sabengte khut sung tung hi ci ahi ve. Zawng a note a ding a pen a pom zawh na le suakta ding, a pom zawh kei leh sabengte khut sung tung hi ci. Zawhgeute leuleu pen a pi in ah a deh pan a pet in ah mun khat pan mun khat tuah ahih ciang a, zawhgeute amau, zawhgeu note in ah amau thahatna suang lo in ah, amau thahatna tungah om lo in ah, a pi a cidamna le a pi in ah mun khat pan mun khat tuah ahih ciang a, tua dan a lamkal khawng a kia ci om lo hi ci. Tua hi in ah tapidaw pawlkhat in ah zawng a note in ah a pi a pom dan a deihtak a pom mawk in ah, tua tawh vangam tun thuam mawk. A note in ah a pi a pom dan a pom, Pasian pen pom pia pom, oi tua hi leng, tua hi mawk leng ka gupna tan ni, oi tua lai khit mawk leng ka gupna tan ni, khit thapai mawk in ah, zawng no in ah a pi a pom dan a tapidaw sungah a pom tam mahmah hi, a pom tam mahmah. Tua dan a kipom zo ding hi lo. Ei gamtatna peuhmah tawh a kipom zo ding hi lo. Thukham khempeuh na zui hang khat na khial le a khial teh hi sawnsawn lai maw, pom zawh ding hi lo. Zawhgeu a pi in ah a no a deh pan a pet in ah, a deih na a paipih dan a Pasian khut kuah sungah a kiom hi mawk hi. Tua man a lungnuam ta, a kinungta hithiat in ah, ei sepna kihel lo ahi. Tun khat hong gen leng, AG pastor khat in ah gupna thu gen in ah, gupna thu bel tel het lo mawk ahi ve. Tua AG pastor pa pen a min bel hong gen kei ning in ah, koici gen zawzen hiam cih leh, 1980 kum a mi khat suak hi. 1980 kum in ah mi khat suak hi. Tua a suak pa pen 2025 kum in ah Jesu Khazih Gumpa le Honpa in ah hong pom hi. Pasian in a mawhna pen koi pan koi dong maisa hiam cih leh, 1980 pan a hong mawh topih peh in ah, 2025 dong a mawhsa teng maisa hi ci. A mawh nai lo. Tua nungta kum bang ah nungta lai diam kithei nai lo cia, tua teng pen a mai hi lo hi ci mawk ei ve. AG pastor khat hi na. Tua pen mai nai lo hi ci. Tua hi teh tua a mai ding koi ci ding hiam cih leh, a mawhna le pheksa Jesu kiang tai pah ding in ah, Topa mawh kha ing cia, mawh sut pahpah ding, mawh sut pahpah ding, tua hi leh vangam tung thei bek ding a, Pasian in mawhmai a piak pen a sih dong ding a a piak hi lo in ah, 1980 kum a suak in ah, 2025 kum pana hong piangthak in a tua ciang bel mai ta hi. Ahi hangin a om lai an kumte a dingin a mai hi nai lo in a khial leh Jesu kiangah, siampi Jesu kiangah tai pahpah ding ci mawk in a, tua pen Lai Siangtho thei tak nai lo ten a hisa. Tai lo ding hi lo, tai bel tai duat ding. Tai man, mawhna i bawl khit in a, tua Jesu kiang tai man lo tampi tak om ding hi ven leitungah. Tampi tak om ding. A tuate a ding pen mawhmaina om lo hi ci mawk e. Jesu kiang zuan lo ding hiam? Zuan lo ding. Ahi hang tua banga, tua dana i zot man kei le zong amah i sih dong dinga a maisa hi mawk, a maisa hi mai. A tua pen AG sung bangah, America AG siate bang hi ciang dong a mu lo tam mahmah hi. Ka et et ciang, i pian ni pana i pianthak ni ciang mai-a a tua lo teng pen kisih kikna tawh vangam a tun sawm AG sung bang tam mahmah mawk e. AG pastor te sungah tam mahmah hi. Tua mana tuni pen hoih tak in a kim tak in a gen ding ka cihna zong pen AG pastor te gupkhiatna a tel mel lo honpi khat om ahi ve. Tua mana king tak in a gen ding, tukhang takhang a dinga hoih tak koih kei leh piang tuah kei ve aw ci-a. Tuni pen hih gupna kitan thei maw, kitan thei lo cih hoih tak gen dinga hong kipan ka hi ve. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Johan masa a lian 1 a neu 7na, Jesu sisan in i mawhna khempeuh hong sawpsiang hi ci mawk e. 1980 kuma a suak khat, 2025 kuma piangthak, a tua ciang a mawhna sawp hi leh, a mawhna Jesu Khazih sisan in na mawhna uh a lang sawpsiang hi ci ding ahi ve. Ahih kei leh pawlkhat hong sawpsiang ding, hong sawpsiang hi ci ding ahi ve. Johan masa a lian 1 a neu 7na, Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh hong sawpsiang hi. A beisa hong sawpsiang, tu laitak i mawhnate hong sawpsiang, hong pai ding hunte ah a vea sawpsiangsa ahi. Tua mana kilungnuam, kilungmuang mahmah lel in a, mawhna khawng i bawl kha laitak na leng dong a, aw, ka gupna tan kei ning ei a kici hi lel ahi ve. Tua dena i gensa Hebru a lian 8 a neu 12na, amaute mawhna ka ciamteh nawn kei ding a, ka hehpih ding hi, Lai Siangtho in ci-in a. A khatna, i pianthak khit ciang mawhna i bawl kik khak leh i gupna i tan kik ding hiam cih thu pen tan kik vet lo, mawhna tawh kisai in a tan kik vet lo hi cih pen Lai Siangtho hong genna in tua pen a khatna in a hong gen hi. Dena kong gensa mah banga, i neu lai i ute pia zel, kitotte la zel, kilemte pia zel, tua khitte kitotte la zel, a tua bang Pasian hi peuhmah lo. သင်တို့ကို ထာဝရအသက် ပေးတော်မူ၏။ Tawntung nuntakna kong pia hi ci-in a, tawntung nuntakna tua banga mawhna bawlna tawh kisia kik thei mawk leh, nambat khatna kei zong gupna ngah zo lo ding. Mi zi tawh khial lo, mi tanute tawh khial lo, zu dawn lo, zatep lo, mi sum peuhmah khem ngei lo, mi tawh kitawng ngei lo. Ahi hang lungsim mawhna na om lai mawk in a, sepkhiat mawhna na om in a, sep lo mawhna na leng na om lai in a, Adam kiang pan luahsuhna na om ahih cianga, Gupna kitan kik thei leh leitungah khat zong vangam tung zo lo ding. Vangam i tunna pen gupna kitan kik thei lo ahih mana a kitung hi cih nambat khatna in a hong gen ning ei. Tua khit ciang nambat nihna pen gupna kitan thei nawn lo ahih leh ut bangbang in i gamta thei lel ding hiam? Tua pen nambat nihna hi. Mi pawlkhat in ah gupna kitan thei nawn lo ahih ciang cia a ut bangbang in a gamta uh hi cia taya a hawsia honkhat in ah uang gen in ah gupna kitan thei lo cih tai nuam, do nuam ahih cianga ut bangbang in a gamta uh hi cia a gen zong om ahi. Tua in a Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh gupna kitan thei nawn lo ahih leh ut bangbang in i gamta thei lel ding hiam? Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Hebru a lian 12 a neu 6 pan 9-na ah bang hang hiam cih leh Topa in a it mite thu hilh a, ta taktak in a ngaihsut mite a tai hi, hong ci hi. Pasian hong thuhilhna na thuah ding mah uh ahi hi. Pasian in note ta in hong ngaihsun ahih manin a thuah na hi uh hi. Pate in pate thuhilhna le taina a thuah lo ta kuamah om lo hi. Tate thuah bangin thuhilhna le taina thuah loin hong kikoih mawk leh ta taktak hi loin zawlta na hi lel ding uh hi. Lai Siangtho in ci, i pianthah khit ciang ut bangbang in ah kigamta ngam lo. Gupna kitan thei lo cih pen nak tel mahmah. Mawhna ka bawl suk ka bawl tawh hang ka gupna tan lo ding cih tel lua. Ahi hang mawhna pen ahi thei tawp in ah pial ka hi, pial. Ka pial zawh zong om, ka pial zawh lo zong om. Ut bangbang a kigamta ngam lo. Ka gamtat ngam lohna pen thu nih om ahi, thu nih om. A thu khatna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho in hong hopih, Kha Siangtho in hong awi het lo mawk ahi ve. Kei bang zu dawn lo ka hi, ahi hang lenggah tawh a kibawl lenggah tuite, sawtpi a kikoite pen Kawlte na thui ci-in ah kisawi dengdeng thei mawk ahi ve. Tuate pawl pen dawn nuam ing ei. Kei bang ka pu ka pate zu tawh a si vive uh in ah zu duh nam ka hi ve uh. Ka tapa kiangah zu dawn ken maw, zu na dawn leh ei pen zu duh nam kihi in ah phiat kik zo nawn lo ding na hi maw, ken ci ka hi. Tua in ah zu gen lo, lenggah tawh a kibawl lenggah zute na leng ka dawn ding pen Kha Siangtho in hong phal lo mawk. Kha Siangtho in hong phal lo. Tua mana lenggah tawh a kibawl a ki-umte, tuate na leng kei bang a dawn lo ka hi ve. Khatvei lai America ka tun khit, tuate limsa in ah dawn zel, bung khat lei in ah dawn zel. Kha Siangtho in ah hong hopih in ah, hih dante pawl na dawndawn leh kong piah thupha hong la kik ding hing cih khansa ta. Tua pana Pai Siang in ah A dawn a dawn ngam lo. Ut bangbang gamta, kigamta thei lo bang hang. Nambat khatna ah, nambat khatna ah Kha Siangtho in hong hopih pah ding inah, hoih lo ahi maw, tua ci ken maw, hi den maw, kei cianga mi zi tawh khial ding hi thei lo. Zu dawn ding hi thei lo. Mi sumkhem ding hi thei lo. Kha Siangtho inah hong control mawk inah, hong hopih thei lai mawk inah, ut bangbang kigamta thei lo ahi. Lai Siangtho in bang ci ta, Pasian inah a tate thu hilh a, a taw sat hi ci mawk. Hong sat ding hi mawk. I khel kei a ut bangbang i gamtat leh a tawpna hong sisah ding hi mawk. A tawpna hong sisah ding. Pi 6, pi 3 sungah hong kembit ding hi mawk. Lai Siangtho mun khat sim lai ni. Korintu masa a lian 5, a neu 1 pan inah 5 dong hong sim ning e. Note lah ah numei tawh pahtatna nasia mahmah in lawkite nangawn a ngamtat lote na ngamtatna uh hong kigen a, mi khat in ama nuki nangawn a luppihna thu ka za hi. Tua bang kim lai bangci kisa thei ding na hi uh hiam? Note na dah mahmah ding uh hi zaw a, tua bang mite pen note lah panin na hemkhiat ding uh ahi hi. Note tawh ka pumpi in ka hong omkhop loh hangin note tawh ka lungsim hong omkhawm a, ka pumpi in note tawh a omkhawm zah mah bangin tua bang a gamta mite tungah i Topa Jesu min tawh mawhsahna thu ka khen zo hi. Note na kikhopkhawm uh ciangin i Topa Jesu Khazih vangliatna in eite hong ompih ahih manin note tawh ka lungsim in ka hong omkhawm hi. A ngana, a neu a ngana sim ni, na ngai uh. Topa ni hong tun ciangin tua bang mite kha in, tua bang mite kha in hotkhiatna a ngah theih nadingin Satan in amau pumpi a gimsah dingin ka piakhia ta hi. Hih lai-ah bang kimu hiam cih leh, a piangthah tangval khat om ahi ve. A piangthah tangvalpa inah nuki khat na nei inah, a nuki tawh na lumkhawm mawk ahi ve, na lumkhawm mawk. Tua pen Paul in bang ci hiam cih leh, lawkite sung na lengah a kiza ngei lo, nuki tawh a lumkhawm khat i thu ka za hi ci ahi ve. Tua bang mite kikhopna pawlpi paina na hawlkhia un ci ahi ve, khatna. A nihna, gupkhiatna ni ciang tua pa vangam a tun nadingin ah Satan khut sungah ka ap ding hi ci mawk hi. Si ding, a nuki tawh a mawh pa pen vangam tung veve ding hi. Korintu masa a lian 5 a neu 1 pan 5na sungah ci mawk hi. Mawh na ut bangin ah mawhna na bawlbawl leh na gupna tan het lo dingin ah Pasian in na taw hong sat ding hi ta hi. Hong tawsatna pen khauh pai mahmah hi. 1976 panin ah tuni dong ka experience sungah, ka phukha sungah piangthak khin in ah a ut bangbang a gamta mite hell puak kik lo napi in ah nasia tak in ah Pasian in dan pia hi ve. Khat hong gen ning ei. 1975, 1976 kum in ah Mandalay ah, Mandalay AG pawlpi tua hun lai in ah khat bek om ahi ve. A pastor pa pen Kayin te hi in ah, Kayin tapung bu khat hong kikhel in ah, AG pastor Mandalay ah hong sem ahi ve. A min pen Sia Saw Junior kici. Sia Saw Junior. A mel hoih mahmah in ah, Pasian thugen siam mahmah in ah, mi tampi tak AG biakinn ah kikhawm ahi ve. A min hong thang mahmah ahi ve. Sia Saw Junior cih pen. Tua le a mel hoih mahmah in ah, nungak khat tawh hong mawh kha mawk ahi ve. A zi zong mel hoih mahmah, ama zi zong. Nungak khat tawh hong khial kha. Hong khial in ah, hong kithei ta. Tuate Sia U Myo Thit in ah hawlkhia ta. Hawlkhia lian in ah, hong hawlkhia in ah, ui eh pu i cih dan hong hi ta in ah, koimah a ta nawn lo. Hong ta nawn lo in ah, tuate Zangkong ah hong ciah in ah, Ensing ah pawlpi khat hong pan leuleu. AG pawlpi khat hong pan in ah Ensing ah. Kuaman, Kawlte pau le a yung a ci masi, kuaman um nawn lo i ciang a pawlpi ong mian zo nawn lo. Hahkat pia hahkat, ong mian zo ngiat nawn lo. Hehpih huai mahmah mawk ei ve. Ka lawmte, AG sungah ka seppih thum le li bang in ah, hehpihna a luai tungsa in ah hong zang in ah, mi zi mi ta tawh hong khial om in ah, a veh in ah hehpih huai mahmah, Pasian thu gen thei nawn lo, biakinn sungah Pasian thu gen khon kipia nawn lo. Hehpih huai mahmah hi ve. Tuate khawng ken mu ka hih ciang a, ka zi in bang hong ci hiam cih leh, mi zi mi ta khawng tawh nong khial le pen, leivum suangvum lah hong kilumsah ding in ah, na tung pan a hong sihkil thei khempeuh in hong sihkil ding ahi maw, na kidop kei le hong ci. Tua in ah Pasian in hell hong puah nawn lo hang a pen, leitungah maipha ngah cih om thei nawn lo mawk e. Tua ciang kidop pia kidawm ta kei. Tuni dong in ah online pan a thu kong gen theihna, ka paina khempeuh ah gupkhiatna thu gen ding a hong kisam in ah, kisuang vet lo a ka gen ziahziah theihna pen, mi zi mi ta tawh mawh lo, zu dawn lo, mi sum khem ngei lo. Tua man a tuni dong Pasian in hong zang thei e. Gupna bel tan kei, gupna bel kitan kik thei kei. Ahi hang, mawhna sung na bualbual leh Pasian in hong zang thei nawn lo ding hi mawk e. Tua hi in ah Lai Siangtho lui sung khawng etteh, David te khawng zong mi zi tawh na mawk hi in ah, Pasian in dan khauh tak a pia mawk hi ve. Nambat khatna, a gam phel nih kisuah pah e. Mi zi mi ta, mi zi tawh a mawh ma in ah, a gam phel nih kisuah ta. A khatna. Tua khit ciang, a tapa Absalom in ah do thapai, do thapai, a pa ta kikap ngeingei in ah kido thapai. Mi zi tawh a mawh ma in ah dan pia ta ahi ve. Tua hi in ah, David bang ci hiam cih leh, a ta a sih tak ciang, a ta a dang khat a sih tak teh, ama mawhna hang a si, a ta, a tapa si. Tua laitak in ah bang na ci hiam cih leh, ka ta, kei mi zi tawh ka mawh man ka ta si ahi teh, kei bel hell ka pai kul in teh, na ci peuhmah lo in ah, ka tapa paina ah kei a pai ding hi ing, na ci ahi ve. Tua laitak pen mi zi tawh a mawh man a, a ta Pasian na that in ah, tua laitak ka gupna tan mawk ning ei, na ci peuhmah lo in, ka tapa paina vantungah kei zong pai ning na ci mawk ei. Tua in ah mawhna tawh kisai hell bel kitung kik peuhmah lo, gupna zong kitan kik thei kiuhkeuh nawn lo. Ahi hang Pasian in ah satpi a hong sat ding hi ta, satpi a hong sat ding hi ta. Mi lah maipha ngah nawn lo ding, Pasian mai-ah maipha ngah nawn lo ding, dan tuak ding na hi ve. Ka Chiante, Tuiphum pastor, Reverend Nawtong a kici, tua pa i laibu simkha ka hi ve. Ketin chin seihchah muh a ti hoih peuhmah hi, tua pa i lai a sim ka hi ve. Tua pa in ah koici at a hiam cih leh, gupkhiatna kitan thei kitan thei lo tawh kisai in ah, Tuiphum pastor Sia Nawtong i laigelhna khatvei lai in ci, mihau mahmah khat om hi. Tua leh a lengna pa in ah a sum ting khat guksah hi ci mawk. Lengna a neih pa in ah, a lengna pa in ah a sum ting khat guksah. Tuate a innteh pa in ah sat vet lo, a tai lo hi ciang sat vet lo in ah, palik zum a pai in ah, palikte kiangah ka zinpa in ah ka sum ting khat hong guksah hi, ci a tai in ah, palikte in ah a inn a pai in ah, a lengna pa pen man in ah thong sungah khum pah hi ci. Tua khit a sawt lo in ah, a tapa, ta a yen khauhkhauh, a tapa in ah a sum ting khat guksah leuleu hi ci. Tuate a pa in ah ze ah tai nawn lo, palikte kiangah tai nawn lo, a tapa hi mawk in ah, satpi in ah sat in ah, vuahpi a vua in ah, tua tawh mai hi ci. Tua mah bangin Pasian ta ahi lote hell sungah kipuah lel a, tua satna zong om mel lo hi. Ahi hang Pasian ta taktakte in ah mawhna i bawl kik leh Pasian in khauhtah in ah dan hong pia, tua tawh man hi, ci a gelh ahi ve. Tua pen man mahmah ahi ve. Kei bang gupna kitan thei lo cihna a tel lua. Ei ang mawhna sungah kibual ngam peuhmah lo. Kha Siangtho in ah hong hopih banah Pasian dan tuah ding cih pen lau mahmah ka hih mana, lenggah zu, lenggah pana i um a sawtte lenggah zu kinai in ah, a tuate na leng a dawn ngam lo ka hi ve. Topa Pasian aw, nang hang bei in ah kei hih ciang a tung hi. Dan hong pia mawk lecin kei pen ui eh pu a bang kik ding hi mawk ing. Lau lua kei cianga zu zong dawn ngam lo, zan a leng zong tawp lo, tep lo. Mi zi mi ta peuhmah tawh khial vet lo, tua dana om ka hi ve. Pasian tawsatna hong pai ding hi mawk e. Pasian in ka taw hong sat ding hi mawk e. Lau lua. A taw ka sat ding hi ci e. Tua in ah gupna kitan thei vet lo ci a. Aw, ut bang peuh gamta ni ai, zu dawn lel ni ai, numei pasal tawh mawh lel ni ai ci a. Na ngap le kipan lel lecin Pasian in na taw hong vat ding in ah, koimah ta nawn lo a hong bawl ding in ah, an neh tui dawn kisam ding, sum le pai kisam ding, Pasian mai le mite mai a maipha mu nawn lo ding hi mawk ne. Kei bang ngap peuhmah nawn lo, ngap nawn lo. Zawnna, sum nei lona, ngap mahmah nawn lo. Tua hi na mawhna khawng pen Bawl in a nong sawl phial uh zong a keimah a kingah nawn lo. Kha Siangtho in a hong hopih ding hi lai mawk in a, ut bangbang a gamta thei hi, kimawk uh in a cih tua khawngte pen, tua dan a a gen khawngte pen gupkhiatna tel nai het lo ahih man a tua dan a a gen hi ci a kei bang a ngaihsun kai ve. Tua gupna kitan thei lo ci a a tel mi kha in a bawlbawl ding cih peuhmah a ngaihsun zo nawn lo hi ta hi. Hehpihna gol semsem, mawhna bawl ding pen ut lo semsem. A tua kawmkal pan bel i bawl bel om veve in a, a hiang a bawl thapai, bawl nuam, bawl uh hi cih khawng pen upmawh Lai Siangtho hi beh in a, upmawh Lai Siangtho, phuahtawm Lai Siangtho hi beh in a, tua dan a hehpihna a tel, gupna kitan thei nawn lo cih a tel mi kha in a, gamtat hoihna sungah hong bual semsem ding hi ei, hong bual semsem ding hi mawk ei. Thukham nuai hi nawn lo in a, Kha Siangtho in a hong control ta ding, Lai Siangtho in a hong control ta ding ei ve. Tua pen a nihna hi in a, gupna kitan thei nawn lo ahih leh ut bangbang in i gamta thei lel ding hiam? Na gap leh, na ngap leh ngamta lecin Pasian tawh satna a tawpna pi 6 pi 3 lei sungah saw saw si si lei sungah hong kem ding ahi ve. Tua pen a nihna ci ni na. A thumna pai ni. A thumna, koici le gupna kitan kik thei hiam cih thu hong gen ding hi. Koici le gupna kitan kik thei hiam cih bang, Kawlgam AG khawngte in thei vet lo, AG pasa khawngte in a thei vet lo hi. Koici a gupna kitan kik thei hiam cih khawng bang pen a thei a thei lo. AG pasa khawngte in thei lo ahih leh no, a dang khawngte in a thei ban lo ding nei ve, koici le gupna kitan kik thei hiam cih pen thei ban lo ding. Tuhun pen Facebook in a hong influence mahmah in a hong zo cip ta ahih ciang a, Pasian nasemte laibu sim la om nawn lo. Pawlkhat a kikhamisakte in a, Facebook khawng a lawnglawngte khami lo ci a, tua dan a na ngaihsun in ciang a, online thugenna khawng a ngai mel lo, ngai mel lo, a laibu khawng la sim zo lo. Gupna koici le kitan thei lo a, koici le kitan thei cihna thei vet lo, tua dan, tua dan hi lel. Tun a thumna kong gen ding pen koici le gupna kitan kik thei hiam cih thu hong gen ding ei. Pawlkhat in a, den in a gupna kitan thei kei na ci a, tunte, tun la koici le gupna kitan kik thei ding hiam la na ci a, hong ci zong om ding. Gupna kitan thei lona pen mawhna na bawlna tawh kisai gupna tan thei lo. Na taw hong sat ding, na kikhel zawh mahmah kei leh pi 6 pi 3 sungah hong kem ding. Pasian mai le mite mai, maipha ngah lo ding. Tawsatna nasa mahmah hi. Tuate tun a thumna pen koici le gupna kitan kik thei hiam? Gupna tan theina nam khat na om in a, tua pen dena kong gen mah banga, AG pasa khawngte in a tel vet lo uh. Lam ngawp ding, diang ngawp ding cih ciang khawng beh amau a tel uh, a sang uh in a, gupna tan kik theina thei lo mawk uh. Thu khat ka paina dong zel ing a, pianthak mai-in a mawhna a lian pen bang hiam? Pianthak khit ciang mawhna e a lian pen bang hiam? Tua tu mahmah in a ka mi khuan pen no le no na phi leu tin, a phi thei lo tam mahmah ding. Kawlgam sungah Tuiphum pasa khempeuh phial in zong phi thei lo ding. AG pasa khempeuh in zong phi thei lo lai ding. I pianthak mai-in a mawhna lian penpen Adam kiang pan luahsuk mawhna Tua bel Tuiphum pastor te in hong thei inteh, AG te in thei inteh, pianthakna, pianthak ma mawhna lian penpen, Adam kiang pan luahsuh mawhna pen a lian pen. Tua leh pianthak khit ciang mawhna lian pen bang hiam? AG pastor ten phisah leng a phi thei ding om lo, nawn lo ding. Tuiphum pastor ten phisah leng a phi thei ding om nawn lo ta. SDA pastor ten phisah leng a phi thei om nawn lo ta. Pianthak khit cianga mawhna lian penpen hong gen ning e. Pianthak khit cianga mawhna lian penpen inah, Jesu sisan kicing lo hi cia behlapna hi inah, Jesu sisan inah, Jesu sisan kia inah vantung gam hong tun zo lo hi. Ei lam pan hong sep kul lai hi cia behlapna hi inah, tua pen mawhna lian penpen ahi. Pianthak khit ciang mawhna lian penpen, upna hanga hehpihna tawh gupna na ngah uh hi. Note i thalawh ahi kei hi. Tua ahih manin kuamah in na kisial nading uh thu om kei hi. Lai Siangtho in ci a, Efesa lian 2 a neu 8 le 9na. Tun Jesu sisan pen kicing lo hi. Thukham tawh i behlap kei leh kicing lo. Thukham i zui kik kul hi. Mawhna lian pen hi ta. Jesu min tawh tui, Pa, Ta, Kha Siangtho pha lo, Jesu min bekbek tawh tui i kiphum kei a, tua tawh i behlap kei leh vangam kitung lo ding hi. Gupna tankihna hi inah, kamtuam i pau kei leh, i pau thei kei leh vangam kitung lo ding hi. Cih mawk pen pianthak khit cianga hon khat in a hong len kik. Gupna kitan theihna a Lai Siangtho hong sim ding ka hi ve. Galati a lian 3 a neu 1 pan 5na dong gupna tankik theihna khat om ahi ve. Hong sim ning ei. Galati mihaite aw, tua pan zen ahi ve. Tua gupna tankikna lam a zuan kik uh ahih mana Paul inah, Galati mihaite aw, singlamteh tungah Jesu Khazih a sihna thu teltahin na theihsa uh ahih manin kua khemsa in hih ci thei mawk na hi uh hiam? Thukham na zuihna hangun Pasian Kha Siangtho ngah na hi uh hiam? Ahi kei leh lungdamna thu za-in na upna hang uh hizaw ahi hiam? Pasian Kha Siangtho tawh na pat khit uh ciangin noma thatang hat thu tawh khup a sawm ding zahin hih ci hai lawmlawm na hi uh hiam? Thukham sungah a lut kikte pen hih ci hai lawmlawm na hi uh hiam? Galati pawlpite na lut kik kha ahi ve. A beisa huna ka tuahsa uh thute khempeuh a mawkna suak khin zen ding ahi hiam? Tawmkhat beek phattuamna hong pia thei tei dingin ka um hi. Note in thukham na zuihna hangun Pasian in Kha Siangtho hong pia-in na lamdang hong bawl ahi hiam? Ahi kei leh lungdamna thu za-in na upna hang uh hizaw ahi hiam? Galati a lian 3 a neu 1 pan 5na sungah Galati pawlpite a piangthak khinsate thukham na bulphuh kik uh, tulai SDA te bang dan lian ahi, SDA te bang lian hi na. Tulaitak Paul hong pai leh mihai SDA te aw a ci lian ding, Galati mihaite aw Lai Siangtho in ci na. Paul hong pai leh Galati, Paul tulaitak hong pai kik lian leh SDA mihaite aw, hehpihna thu na san khit ciangin ah noma thatang hatna suangin ah Vangam tun kisawm na hi uh hiam cia a tai dingte hi. Tua hi inah Galati pawlpite thanemna pen vangam pai sawm uh inah mual nih om inah a mual khat pen Sinai mual hi inah Galati pawlpite inah thukham zuina Sinai mual hong kan inah Sinai mual hong kan inah hong pai, hong pai, hong pai, hong pai inah hih lam pana mual pen bang mual hiam cih leh Calvary mual hehpihna tawh vangam kitunna hong tung ta uh. Hehpihna hang bei na gupna kingah hi cia Sinai mual pai inah Calvary mualah hong tung uh. Calvary mual pana vantung gamah hehpihna tawh Jesu sisan si kithehna lam tawnin ka ciah ding hi. Tua lo a dang lam om lo hi cih la sungah i siah banga a tua a pai ding kim lai Calvary mual pai inah hong kileh kik inah Sinai mualah hong kileh kik mawk ahi. Tua ciang Galati mihaite aw na ci, SDA mihaite aw, Paul uh hong pai leh a ci ding hi mawk ahi. Tua inah gupna tan theina pen koi ci le kitan thei. Calvary mual pana Sinai mual a leh tai kik inah thukham bulphuh kik, Sabbath hong bulphuh kik uh, thukham hong bulphuh kik uh. Tua dan inah thukham zuih kik nong sawm zen a, thukham zuihna tawh vangam kitung hi cia nong pom a, thukham nam 10 pen zuih dinga hong pia hi na cih lian leh na gupna tan kik ding na hi ve. Gupna tan kik, tua pen gupna tan kik. Thukham tawh kipawl gamtatna suang mi khempeuh in hamsiatna nuai a om hi. Galati a lian 3 a neu 10. Galati a lian 5 a neu 4na bang ci hiam cih leh thukham zuihna tawh vantung gam tun a sawm note in Khazih hehpihna pan na kia uh a, Pasian hehpihna in hong huam zo nawn lo hi ci ahi ve. Galati a lian 2 a neu 21na Pasian hehpihna thupha a thudan lo ka hi kei hi, a simmawh ka hi kei hi. Ahi hang thukham zuihna tawh vangam kitung maw le Khazih singlamteh tunga a sihna a mawkna ahi hi. Paul in ci ahi ve, Galati a lian 2 a neu 21na. SDA khawngte thukham sungah leh lut kik mawk inah vangam a tung ding peuhmah hi lo, a tung lo ding peuhmah hi lo. Zampite siapi Hau, siapi Hau Siam a sih lai SDA te Sia Mangpi in nitak khat hun hong zang inah siam mahmah mawk ahi ve, siam mahmah a thugen pen maimai vet lo. A side le B side in a khen leng A side hong gen inah hehpihna hang bek tawh gupna ngahna hong gen mawk inah SDA ten hih bang dana gen thei dingah um lo ke, na sia lua. Tua leh ken ama hun zat khit ciang hiam, a zing nitak ciang hiam, ken pulpit tung pana gen inah SDA sungah a pastor uh Sia Mangpi na sia sa ing. A side hoih lua. A yang a B side hong tung mawk le thukham nam 10 thu hong gen ding inah a tawpna thukham nam 10 a zui kei uh leh vangam tung lo ding hong tun ding. Kei SDA te tawh kum 10 kisel. Amau pen thukham zuihna tawh vangam kitung lo hi ci zel. A tua lo tawh thukham, a tua lo tawh vangam kitung zo lo ding hi ci zel mawk inah meh kawikawi, meh kawikawi inah amau hehpihna pen themkhat pom pak sa inah tua khit ciangah thukham ah a lehlut pah hi mawk e. Tua mana ka online sungah ei Tedim gam sungah SDA a uh phadiak pen anlangte le zampite in ut phadiak sa kei cianga gentehna khat hong gen ning ei. Anlang SDA khat le zampite SDA khat. Mi khat inah Zangkungah inn hoi mahmah khat tuah pia ci ni. Tua le a nih a pai inah Zangkungah a inn mi khat letsong a pia inah a inn sung lut inah et le ka laisa inn hoi ei, nak hoi ei, lungkim lua. Ahi hang ni khat a om khit teh hih Zangkungah hih inn sang inah Zampi ah ka inn bin neu mah nuamsa zaw ing. Anlangah ka inn hoi ta kei le ka inn anlang ka inn mah nuamsa zaw ing cia kilehtai, lehtai kik le tua tawh kibang hi. Hehpihna sungah themkhat lut pah inah tusuak zo lo inah thukham ah lehtai kik hi lel hi. Cia gen kei ve. Ka online a gen. Tua inah gupna tan theina i cih mawk pen thukham ah na lehtai kik le na gupna tan ding. Na gamtat hoihna na suan le na gupna tan kik ding. Sia Thawn inah tutung online pan thugente zak nop la sa ing. Eite dim gam bup ah tu laitak lian bang Pasian mizat gupkhiatna tawh kisai bel Sia Thawn sang inah a siam zaw om lo hi ci ngam ing. Aman bang gen hiam cih leh nang i gamtat hoihna tawh vangam a tung ding hi lo. Nang i thukham zuihna tawh vangam a tung ding hi lo. Jesu inah nang tang inah thukham hong zuihsa a, Jesu inah nang tang inah gamtat hoih hong gamtatsa a, Jesu tungtawn bek inah vangam a kitung ding hi a, nang i hoih takpina le nang i thukham zui takpina tawh vangam a tung hi lo hi teh, cia gen inah man mahmah hi ve. Gupna kitan theihna, SDA te bang gupna tan theihna lampi a tai hi inah vangam tung peuhmah lo ding hi, tung lo ding hi. Tua pen ka it man a kong gen. A san nop uh le sang, a san nop kei uh leh Jeremiah lian 33, a neu 1 pan na 6na, na theihna gen in, na gen a a up kei uh leh amau i hell pai nading sisan pen nang tung hong kingen nawn lo ding hi. Nang thei napi inah na gen kei leh hell a pai dingte a sisan pen nang tung hong kingen ding hi ci inah kei bel ka tavuan man hi ta. SDA te vangam tung ngei lo ding. Bang hang? Thukham ah lehtai kik. Calvary mual pan Sinai mual ah lehtai kik. Gupna tan theihna hi ve. Tua khit ciang gupna tan theihna tawh kisai Lai Siangtho Timoti masa a lian 1 a neu 19na, Kawl Lai Siangtho sungah na sim le uh cin, ei Zo Lai Siangtho sungah na sim hang a khiatna om mel lo. Mang Lai Siangtho sungah na sim le uh cin a khiatna om. Kawl Lai Siangtho sung sim le uh cin a khiatna om. Timoti masa a lian 1 a neu 19na, yungci chin timmaw piat zuih sung sung cia hi. Yungci chin timmaw piat zuih sung sung cia hi. A upna timmaw kisia inah tan kik hi ci mawk e. Yungci chin timmaw piat tat e. Yungci chin timmaw piat i cih tak cianga upna le Jesu sisan hang bek inah upna kingah hi. Cia a pomsa mi khat inah a tua upna le Jesu sisan kigawm a gupna ngah kicing zo lo hi cia a behlap kikte pen gupna tan yungci chin timmaw piat zuih a cih tua. SDA te pawl, UPC te pawl hi inah, UPC te bang a Jesu pen bulphuh mahmah, it mahmah napi inah Jesu sisan bek tawh gupna kingah lo hi. Pa, Ta, Kha Siangtho min pha lo ding, Jesu min khat bekbek tawh tuiphum ding, tua khit ciang kam tuam pau ding, tuate bek vantung gam ngah hi. Jesu sisan a pong kam tuam pauna, a pong Jesu min bek tawh tuiphumna, hih teng thum a kim kei le vangam tung lo hi ci-in ah behlap mawk uh ei ve. Mangmuhna a lian 22 a neu 18 le 19 ah, ka kammal na lakkhiat uh leh vantung minkhupna panin ah na min uh ka lakhia kik ding hi. Ka kammal na behlap uh leh gimna kibehlap ding hi ci mawk e. Tua in ah UPC khawngte in ah Jesu sisan bek tawh vangam kitung lo cih hong behlap mawk ta ahih ciangin UPC te vangam khat zong tung lo ding hi. Tua pen na upnop le no thu, na upnop kei le no thu. Nang thei napi a na gen kei leh a siman kong ngen ding hi. Gen napi a up kei leh amau sihna sisan pen nang tawh kisai lo hi, Lai Siangtho in hong ci ahi. Zungci cian tembaw piat zuih ci om mawk in ah, upna le Jesu sisan hang bek in ah gupna kingah hi cih pen pom nawn lo in ah, tuiphumna le kamtuam pauna tawh behlap mawk in ah, UPC te gupna kitan kik thei cihte pen tuate, gupna kitan theihna pen SDA upna khawng a mansa na leh tai kik kha mawk uh leh na gupna uh tan ding. UPC upna khawng a mansa na leh tai kik leh na gupna uh tan ding. RC te a bel gen vet om lo. A kipat limlim a gupna ngah lote in a tan cih zong om thei lo. Gupna kitan thei cih ciangin a ngah khinsate a ding bek genna in ah, ka sum mansuah veng aw, sum ting 1 mansuah veng aw i cih leh ting 1 i nei phot kul in ah, a sum ting 1 nei lopi a ting 1 mansuah cih om thei lo ei. Tua mah bang a gupna tan i cih ciang ngah phot, a ngahsate in tan thei bek in ah, a ngah nai lote pen gupna tan cih bang om thei lo ei. Tua manin ah Timoti masa a lian 1 a neu 19 na, zungci cian tembaw piat zuih sungsung ciah a gupna tan uh hi. Upna tembaw kisia hi. Upna le Jesu sisan bek pom nawn lo in ah, amau sepna khawng hel ngawp in ah, thukham zuihna khawng hel kingawp in ah, Sabbath tanna khawng hel kingawp in ah, tua dan a Jesu min tawh tuiphumna khawng Jesu a tua dan a vangam tunna ding a hong behlap uh in ah, vangam tung peuhmah lo ding. Gupna tanna i cih pen tua ahi ve. Gupna ngahsa kha in ah, a UPC khawngte upna, SDA khawngte upna nong pom kha uh leh na gupna uh tan kik, tua pen na tel ding uh thupi. Tua hi in ah, hih upna thuman lampi pan a kipial thei in ah, tua pen lauhuai mahmah hi ve. Timoti nihna a lian 2 a neu 18 na, Kawl Lai Siangtho sungah na sim le uh cin kician mahmah in ah, ei Zo Lai Siangtho sungah bel kician kei, Zo Lai Siangtho sung themkhat hong sim ning in ah. Timoti nihna a lian 2 a neu 18 na, thuman lampi panin amaute pial khin uh a, thuman lampi panin amaute pial khin uh a, ci mawk. Thuman lampi pan kipial thei hi. Thuman lampi cih bang hiam? Efesa a lian 2 a neu 8 le 9 na, upna hangin hehpihna tawh gupna na ngah zo uh hi. Note gamtat phat hang ahi kei hi. Note thalawhna tawh a ngah na hi kei uh hi. Tua ahih manin kuamah in na kisialpih kei ding uh hi. Tua kim lai-a behlap to mawk in ah, ahi tegel pom nawn lo mawk hi. Tua gupna tanna hi. Gupna tanna tawh kisai Lai Siangtho khat hong sim ning in ah, hong sim lai ning in ah. Hih Lai Siangtho pen Kawlgam ka om lai in ah, Kachin gam a pai in ah, Kachin siate hoih tak a khat kikuppih in ah, thupi sa si ngei aw, thupi sa ngei. Jakob a lian 5 a neu 19 le 20 na pen AG sia khawngte in zong a mun a mual zong za ngei khol kenteh. Tuiphum sia khawngte in zong zak ngei khol kenteh. Hih lai-ah gupna tan kih theihna khat gelh mawk ei. Jakob a lian 5 a neu 19, 20na. Sanggamte aw, note khatpeuh thuman lampi panin pial kha-in, a dang khatpeuh in thuman lampi ah a tunpih kik thei leh, tua bangin a khial mite lamman ah a tunpih kik mipa in a khial mite a sih nading panin honkhia-in mawhna tampi a mai nadingin na a sempa ahihna thu na phawk un. Hih lai-ah mi khat in ah thuman lampi pana pialkhia, hell a pai ding hi ta. Tua pen midang khat in ah thuman lampi ah a kaikhia zo mawk leh, tua pa pen lampial mite lamman ah tunpih kik a, mawhna tampi a mai nadingin na a sempa ahihna thu na phawk un, ci mawk e. Tua hi in ah thuman lampi upna le hehpihna tawh gupna kingah hi. Tua pen kim lo hi, SDA ten ci in ah Sabbath tan kul lai hi ta. Thukham 10 zong zui kul lai hi ta. UPC te in ah Jesu min bekbek tawh tuiphum tawh i behlap kei leh gupna kingah thei lo. Kamtuam zong i pau lai kei leh gupna kingah thei lo hi lian ta. Behlap mawk uh hi. Mangmuhna lian 22 a neu 18 le 19na a zah a vangam tung thei lo. Galati a lian 3 a neu 1 pan 4na a zah in ah tung thei lo. Galati a lian 1 a neu 6 pan 9na bangah no i na upna uh pen no i na gospel uh pen, no i na lungdamna thu pen lungdamna thu taktak hi lo hi. A dang lungdamna hi. Another gospel ti, another gospel. Lungdamna a chia taw i wan kili taya. Paul in ah a dang lungdamna kong cihsak nangawn pen lungdamna hi lo. A hang ah hong cihsak mawkmawk hi, no lungdamna pom na uh ciang kong cihsak mawkmawk hi, ci ahi ve. Lungdamna thu pana pialkhia in a dang lungdamna i cih pen Sabbath tanna, thukham 10 zuina, Jesu min tawh tuiphumna, kamtuam pauna, gamtat hoihna, suanna, RC te dana gamtat hoih teng vangam tung ding cih khawng pen a dang a chia taw i wan kili a cih hi in ah a dang lungdamna hi mawk in tuate pen hell tung ding hi. Nidang kong cihsa mah bangin ah hell tung ding hi. Zolai Siangtho sung na sim deuh tin hell tung kik ding hi ci mawk e. Paul in ci e. Tua pen pianthak ma mawhna lian pen Adam kiang pan luahsuk mawhna hi a, pianthak khit ciang mawhna lian pen upna le hehpihna tawh gupna kingah hi ci-a pom nawn lo in ah hih tegel pen behlap kul lai hi, ei behlap ding om lai hi ci-a SDA te, UPC te behlap dana, RC te behlap gawp dana na behlap uh leh gupna kitan thei hi cih tua pen a thumna in ah hong gen hi in ah. A lina pen gupna a kitaisan thei ding hiam? Pasian nasem pawlkhat in ah gupna pen a kitan hi lo in ah kitaisan thei ei ve ci mawkmawk in ah gupna a kitaisat thei lo zia hong gen ding hi. Gupna pen kitaisan ngei lo ding, a ngah takpi ten taisan ngei lo ding. A taisan a om leh a ngah nai lo hi ding. Tua na thei ding thupi. Ken mawtaw hoih mahmah khat America lei ka hi. Tua ka zat ka mawtaw pen 2014 kuma a kibawlte hi in ah. Ka mawtaw pen taisan ngam peuhmah lo. Ka mawtaw pen midang in hawlsak ngei lo. America upadi ah zong a license neipa bek in a hawl thei. Tua lo in a hawl le zong a piahtana om ta. Ka mawtaw tua ka zat ka mawtaw pen 2015 kuma ka lei hi na. Kei ben hawl. Dawm mahmah. Dawm mahmah kai ve. A liva khong bang ken deihta si in a taisah cih khong zang ngei lo. Ka inn pan ka pusuah ding teh minute 5 sung a lum, mawtaw i deih a lum zah pia phot in a, lumsah phot in a, tua ciang hawl in a, damta hawl in a, mi pawi khong pan thakhat thu a tai ek cih pawl zang lo. A sing a ngah khit ciang a damdam a khan pan kai. Tua hi ciang a tun ka mawtaw pen 2015 kuma ka lei pen kei ben hawl kai ciang a, a ngin dan hoi mahmah lai, meikhu la pusuah vet nai lo. Nuam mahmah lai ahi ve. Ka mawtaw na leng nusia ngam lo kei le ka gupna koi cia nusia ngam mawk ding. Hell pai nading le vantung pai nading koi cia nusia ngam mawk ding kei a. Gupna khong tua dana a kitaisan ngam ding peuhmah hi lo. Lawl at thuah leng zong a, a thuah zaw ding hi na, ka gupna taisan ngei lo ding le. Ka mawtaw na leng taisan ngam lo kei. Kawlpi ah, Tahan ah ka tanu khat om in a, India motorcycle a thak set a khat leisa. Sente i motorcycle a thak set a khat leisa, nih leisa kai. Kawlpi khawngah, Tahan khawngah cycle a gu om thei ei cianga ka tanu kiangah, na motorcycle pen mi in hong guhsah lo nadingin ah, sikhaute a gol lei inla, misi khawng mopawi khawng na paiteh tua sikhaupite tawh tawh hoihtak in na kal in, tua kei leh mi in hong guhsah ding hi ci. Tuni donga ka tanu in mansuah lo hi. Tuateh hi a ka iPad ci mai ni. Hih lai ka iPad pen 1900, 1900 hi kei na. 2015 kum in ah Maryland Gospel ka pai leh Pa Pau Khai Tin Pau, Pa Khai Pi in ah letsong a hong leisa hi pen 2015 kum a hong leisa hi pen. It lua mahmah ka hih man a, ka omna khempeuh ka khan sung bek ah, ka inn na lengah ka khan sungah koi ka hi ve. Ka inn mai lengna ka dona khan ah ka iPad pen nusia ngam lo ka hi ve. It lua ka hih cianga vantung gam pan Pa Khai Pi zong keimah bangin a letsong sang ding hi ci um kei. Hih ka iPad tawh YouTube ah ka koih tawmsan nawn lo e, YouTube ah. Hih iPad zang in ah ka iPad hi taisan ngam lo kei leh ka gupna koi ci taisan ding. Gupna pen kitaisan thei hi khawng ci mawkmawk uh in ah, gupna thu bek a tel a tel lo Pasian nasem tampi tak om ahi. Ka mawtaw la taisan ngam keng. Ka iPad la taisan ngam keng. Kitaisan ngam lo hi. Tua na leng taisan ngam lo hi leh i gupna koi ci taisan ding. Gupna kitaisan thei cih khawng pen a mawkna cih mawkmawk Gupna thu tel lo ei ciang a cih mawkmawk hi. A lina hi ei tua pen. Tun a ngana, a ngana pen bang hangin gupna kitan thei, kitan thei lo cih thupi hiam? Tunung Pasian nasem khat in ah gupna kitan thei, kitan thei lo cih thu gen ta kei le i gen ding tam lua hi lo maw ti maw? Tel mahmah lo e. Gupna kitan thei, kitan thei lo cih bang hangin a thupi, kithupi sah hiam cih leh gupna kitan thei lo cih na tel ni teh gupna ngah ta ing ci-a awng thei pan ding. Gupna kitan thei hi ci napi-a gupna ngah ning na cih mawk leh nang i gamtat hoih, nang le nang gamtat hoih kisa in ah na gamtat hoihna tawh vangam tung ding a kisa na hi ve. Gupna kitan thei nawn lo hi ci i tel cianga gupna ngah ta ing ei a kici pan ahi ve. Tulai Pasian nasemte hon khat nian tua thu gen lo in a kapsah ngeingai in a, crusade bawl in a kapsah ngeingai in a, a kap teng piangthak dan a ngaihsun. Tuate a kapte mahmah in a kap ngawp ta ahih cianga, ei, piangthak ta ing ei, gupna ngah ta ing ei ci zaw lai mawk uh in a. Tua khawng pen vangam hong tung het lo ding hi. Amau gamtat hoihna tua ding mawk uh hi. Tun Doctor, Reverend Doctor En No in a, online ah ka gensa in a, online pan hong thugenna, tuiphum upna in gupna kitan thei hi cih ka ngatang kaihna hi. Doctor En No in ci. Tuiphum upna in gupna kitan thei hi cih ka ngatang kaihna hi ci-a gen ahi ve. Tu mahmah in a online om lai inteh. Sia Lam Cin Thang zong tuiphum pastor mah hi in a, a nih in a pilna nei tuak hi in a, Reverend Doctor Lam Cin Thang hi in a, aman gupna kitan thei lo hi cih pen tuiphum upna hi ci-a gen ahi. Sia Lam Cin Thang, Doctor Lam Cin Thang in gen ahi. Tuiphum tuahtuah hi in a, khat in gupna kitan thei hi cih ka ngatang kaihna hi ci. Khat in gupna kitan thei lo cih pen tuiphum upna hi ci-a gen uh hi ve. Kei bang, kei Lai Siangtho muhna pan ka et tak ciang, Sia Lam Cin Thang pen gupna kitan thei lo hi. Jesu sepna tungtawn bekin gupna kingah hi. Kei i pom zawh ding hi lo hi ci-a, gupna kitan thei lo hi, gupna kitan thei lo hi ci-a gen in a, Sihzang tuiphum sia khempeuh in a gupna kitan thei lo hi ci-a a veh a pomsah zo mawk in a, na sia sa mahmah kei. Sia En No in a gupna kitan thei hi, tuiphum upna hi ci, kitan thei mawk le Sia En No mahmah vangam tung lo ding. A tua a um khempeuh zong vangam tung lo ding. A mawh lo om lo, a mawh kik kha lo zong om lo. Mawh nei vive hi in a. Tua in a, Topa Jesu i hehpihna kicing mahmah i man beh a gupna kingah hi, Sia Lam Cin Thang in ci ahi ve. Tan ding hi, kuamah suahta zo kenteh a ci ahi ve. Tua hi in a, kei bang tentan ka piak teh, gupna kitan thei lo cih deihtak gen in a, lauvet om lo. Mawhna uh bangbang a gamtate koi ci hiam cih, tua thu deihtak in a gen peuh leng kuamah tua dan a ut banga hong gamta ngam lo pah lel ahi ve. Tua hi in a, tuni pen tua zah hong gen ning in a, a kipat a lai a tawp dong na ngai le uh cin, Gupna kitan thei maw, kitan thei lo cihna tel pha mahmah ding hong um in, tua pen ka YouTube pen rapture dong in ah ka koih ding hi in ah, AG pawlpi sung om khempeuh in ah thei ta un la, Tuiphum sung om khempeuh in thei ta un la, RC sung om khempeuh in thei ta un la, UPC sung om khempeuh in thei ta un la, pawlpi om khempeuh in thei ta un. Na suahta ding uh hi. Kum tampi tah Lai Siangtho sim in ah, laibu tuamtuam sim in ah, online pan thu na ngai mahmah ka hih man ah, a tel mahmah hi. Laibu khawng hoihtak a sim man lote, online khawng a ngai man lote, a thupi sah lote, thuman thutak tel vet lo ding hi uh teh, ci hong gen nuam ing ah, tuni a kong gen pen thu nga hi in ah, thu nga hi in ah. A khatna, i pianthak khit ciang mawhna i bawl kik khak leh i gupna i tan kik thei ding hiam? Mawhna tawh kisai tan kik peuhmah lo ding Lai Siangtho hong gen. A nihna, i pianthak khit ciang gupna kitan thei nawn lo ahih leh ut bangbang in i gamta thei lel ding hiam? Kha Siangtho in hong control ding. Na ut bangbang na gamtat thaman Pasian in hong atsah ding. Leitungah Jesu a dal a liah na hih den leh hong sisah ding. Dan hong pia ding. Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah vet nawn lo ding. Pasian mizat khat zong suah thei nawn lo ding. Ut bangbang a a gamta a om le thuah ding. A tamzaw in, a tamzaw thamthamte in ah hehpihna thei semsem, gamtat hoih semsem, tua dan a hong pai ding. Gupna kitan kik thei lo cih thei semsem ding, a gamtatna hong hoih semsem ding, tua dan a hong pai ding. Lau om lo. Dan a pia ding pen Pasian hi lel. Lau om lo. Koici le gupna kitan kik thei hiam? Upna le hehpihna tawh gupna kingah hi cia a pom kim lai, behlap kul lai hi cia SDA te dan a nong behlap a, UPC te dan a nong behlap a, RC te dan a nong behlap a, tua dan a nong behlap peuhmah leh tua ni ni in ah na gupna tan ding. Galati a lian 3 a neu 1 pan 4na, 5na sungah gen khin ta. A lina, i ngahsa gupna a kitaisan thei ding hiam? A kitaisan thei ding hiam? Taisan ngam lo ding. Na pianthakna a man leh taisan ngam peuhmah lo ding. Na gawl hong ki-at phial leh thuah ding, si zaw ding in ah taisan ngei lo ding. Tua i tel ding thupi. Bang hangin gupna kitan thei, kitan thei lo cih thupi sa i hi hiam cih leh, gupna ngah ing ci-a i kitelna pen a tua tung beh a om. Tua lo pen hih tunga na din kei a, ahih leh a dang khempeuh nang i hahkat kul lai ding, nang i thukham zui kul lai ding. Gupna kitan thei ni hong, gupna kitan kik thei, kitan kik thei lo cih bangzah in a thupi hiam cih leh, gupna tua tungtawna na ngah le na ngah lo kitel pan ding. Tua mana a tua tel lo, gupna kitan thei lo cih pom lo napi a gupna ngah ning na cih leh nang gamtatna suang lai cih hi in ah, vangam tung ngei lo ding cih hi in ah, tuni in ah tua zah hong gen ning in ah, mimal kim tungah lungdam ing ei. A ngai khempeuh Topa Kha Siangtho in ah thuman thutak hong musak kim ta hen cih thu hong ngetpih ing ei. Muhdahna tawh kong gen hi lo in ah, deihsakna tawh vangam a kibang in ah tungkhawm ni ci-a deihsakna tawh kong gen hi cih tua zah hong gen hi ning. Topa Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen.